Kwavĩthw'a na kwosa ũtongoi kwa mũnini mweũ wa President, Professor Abraham Kithure Kindiki, nĩ mwambĩĩo wa thayũ mweũ kwa ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, ũla yu ũkwĩthĩwa aimantha ũnyanya mweũ wa kĩũteti nza wa silikalĩ. Anyanya make nĩmathayũũkisye ũneenany'a mũkũũ wa ngwatanĩo nzaũ ya kĩũteti na atongoi ta Doctor Stephen Kalonzo Musyoka wa Wiper, katĩ wa angĩ kauta. Kĩeleelo kĩnene kĩ kũĩkĩĩthya President William Ruto na silikalĩ yake ya Kenya Kwanza nĩyenũka ĩtina wa term ũmwe masembaninĩ ma ũsumbĩ ma mwaka wa 2027. Na mũandĩki witũ Benjamin Mwaka nĩwatũmbanĩsya livoti ĩno nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. I. I, Kithure Kindiki. Kyathĩ kĩĩ kya Wakatano wĩkĩĩthyo wa kũmwĩkĩa ovisinĩ kĩ-mĩao mũnini mweũ wa President Professor Abraham Kithure Kindiki kĩnaĩ ũĩkĩĩthyo ũngĩ wa mũthenya wa mũthya ovisinĩ wa ũla ũnaĩ mũnini wa President kwa myaka ĩlĩ, Rigathi Gachagua. Na ona kũtw'ĩka ĩkoani yake ya kũleana kũvetangwa kuma ovisinĩ nĩyĩkũendeea kotinĩ mwainĩ ũũ, Gachagua nĩwambĩĩisye thayũ imbya mĩsyĩnĩ na syathĩnĩ kũthũkany'o ĩlembetanĩ ya kĩĩmanĩ, na ĩla oyu yĩonekana kwĩthĩwa yambĩĩisye kũtaanĩsya na President William Ruto kĩ-ũteti. Mũtikamake. Gachagua ona ataaĩsa kũvetangwa kuma kĩvĩlanĩ, aĩ atangasie ũtonyekanu wa ngwatanĩo ya kĩ-ũteti na atongoi kuma malembetanĩ kũthũkany'o. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka, na ĩlembeta yake ya Ũkambanĩ, mũtongoi wa DAP Kenya, Eugene Wamalwa kuma Western, Gavana George Natembeya kuma ĩlembetanĩ yĩu ya Western, na kyama kya Jubilee ungu wa President ũnathũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta, vamwe na atongoi makyo ĩlembetanĩ ya kĩĩmanĩ, katĩ wa atongoi angĩ kauta. Na vile unasema, Bwana Natembeya, mimi niko hapo. You cannot unite the country when communities are divided. Na mimi na I speak the language that you speak, kwamba we cannot have a united Kenya, nchi ambayo iko na umoja, kama jamii zetu zenyewe hazina umoja. If they try to impeach Gachagua, Azimio yote itakataa. The Kamba and our people are the same. Sijui ni wapi tulipitania. Tutatafutana polepole. Nataka niambie watu wa mlima, Your Excellency, mlima huu una marafiki. Mlima huu una marafiki. Mkiona huyu Kalonzo hapa, huyu alikuwa rafiki wa Kibaki, muhula wa pili alikuwa makamu wa Kibaki, na ni rafiki wa huu mlima. Mkiona Wamalwa hapa, mnajua Wamalwa alikuwa naibu wa Kibaki muhula wa kwanza. Mjue ya kwamba mna marafiki. If the day comes and this mountain calls upon us, we will stand with you, you will not walk alone. But when the moment comes, aliyekuwa makamu wa rais, mzee amelala, Mwai Kibaki will always be there for the people of Nyeri. Tutakuwa nanyi. Former Vice President, the people of the mountain are very good people. They are very trusting. And they are very kind. And they are very loving. These people were there. They are there today. They will be there tomorrow. Sasa imekuwa UDA, ODM, ANC, Ford Kenya, wote wako. Ama namna gani? Sisi wengine tuko pande hii. Tunafanya oversight. Syathĩnĩ sya oyu mĩtũkĩ ĩlembetanĩ ya kĩĩmanĩ vamwe na Ũkambanĩ, kĩvo kya oyu mĩtũkĩ kya kũtanĩa ĩsyawa ya President Uhuru Kenyatta syĩthĩĩtwe iivikwa nĩ ndongoi ii na kũlũmĩlĩĩlya vata wa ngwatanĩo ya ngema ĩla oyu yongelilwe vinya nĩ ĩlembeta ya Ũkamba. Mimi nauliza Ruto, watu wa mlima wa Kikuyu walikosea kosa gani? Yaani makosa yao watu ni kukuchagua, that is a problem. Basi kama ndio shida, watu wa mlima nataka tuungane leo, tuseme yote yawezekana bila Ruto. Mnaamini nyinyi? Mnaamini? Nataka kusema nikiwa hapa, tulikuwako, tuko na tutakuwako. I will stand with Gachagua to the end. Na hakuna mtu ambaye anaweza kugawanya mlima, haiwezekani. Kwanza mlima imekuwa inaelekea huko Southern, Eastern, Western, hata kila mahali. Nikaona Kibaki akikuja kuwa president. Nikaona Uhuru Muigai wa Kenyatta akija kuwa president. Mimi nilikuwa hapo kwa hiyo campaign. Si bado tena juzi tulikuwa kwa Ruto tukifanya campaign? Sasa vile hao wanakujanga, ndio vile Kalonzo anakuja. Ndiye atakuwa president. Uamini usiamini, Kalonzo ndiye atakuwa nini? President. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, "Ataiba, atafanyika namna gani?" It will not happen because times have changed. The time when your vote will matter has come. Ngwatanĩo ĩĩ nĩneeyumĩlye nesa ĩvindanĩ ya kula ya ayumbe ya kũmũng'uthũla kuma ũtongoinĩ Gachagua, vala ayumbe na maseneta ma kyama kya Wiper vakuvĩ onthe manakũnie kula ya kũleana na mũtalatala ũũ, na yu aatĩĩi ma Gachagua nĩmeũweta ĩvinda nĩyĩvikie kĩĩma kĩkwatane na Ũkamba na anyanya angĩ ala meyũmbanĩtye. Na kuna rafiki yetu alisimama sana na sisi, nikimalizia, anaitwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Mabunge wake wote walipiga no. Maseneta wote wakapiga no. Riggy G, enda utafute huyo jamaa. Watafute jamaa wakuje tuunde serikali. Na nĩ kyathĩnĩ kya kwĩyoo kũya Kirinyaga na kĩla kĩvikĩtwe nĩ ateti mũlengonĩ wa ũla ũnaĩ mũnini wa president, vala malũmĩlĩilye vata wa Gachagua kwĩthĩwa na kyama no kana kũneenany'a na anyanya make kũseũvya ngwatanĩo ĩmwe nene ĩla ĩkamwenũkya mũsyĩ President William Ruto kulanĩ ii nene syũkĩte, maiweta ndesa ũtongosya mbee wa term ũmwe ona vanini. Hii serikali, na ninawaambia, huyu jamaa lazima tupeleke nyumbani, apende asi. Na hata Bwana Ndegwa Njiru amesema, hata rais hatuna shida na yeye. Sisi, unajua, tunataka tumpatie nafasi. Hiyo miaka 3, zile ahadi alipeana afanye nini? Atimize, si ndio? Ndio arudi kwetu tena, si ndio? So, kila mtu apewe nafasi yake, afanye kazi yake. Ndilivoti ya ĩkũmbĩ ya siasa kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka.